ביי א ברית ווינטשט מען כשם שנכנס לברית כן יכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים. אינטערעסאנטע זאך, ביי אנדערע מצוות זעט מען נישט אז מען זאל אנווינטשן אזוי כשם ש. אויב דו האסט דאס געטון זאלסטו זוכה זיין צו ביי ברית, כשם שנכנס לברית, מקיים געווען די ברית, זאלסטו זוכה זיין לתורה ולחופה ולמעשים טובים. ס'דא אסאך תורות אויף דעם, יעדער זאגט זיינע פשטים, אבער פשוט איז די. ס'איז די איינציגסטע מצוה וואס א קינד, וואס א מענטש איז זוכה צו טון, אן קיין, אן קיין חכמה, אן קיין שכל, תמימות ופשיטות, א קינד איז געבוירן געווארן, די אייבערשטער האט געהייסן מל'ן, מאכט א ברית מילה, ווינטשט אן פאר די קינד כשם שנכנס לברית, כן יכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים, אלעס, דיין גאנצע לעבן זאל אלעס גיין בתמימות ופשיטות, די הייליגע רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, די צווייטע חלק, סימן י"ב, עיקר אידישקייט איז תמימות ופשיטות, עיקר יא פארקערט ווי די וועלט מיינט, די וועלט מיינט אז א גאנצע חכמה האט מחדש געווען נאך עפעס א עפעס א חידוש אין הלכה און נאך עפעס א דקדוק און נאך עפעס א א חומרא, דער רבי האט געזאגט די עיקר אידישקייט איז תמימות ופשיטות, דער רבי האט געזאגט פארוואס בין איך צוגעקומען צו מיין מדריגה וואס איך בין צוגעקומען, ווייל איך האב זיך געפירט פשוט, איי איי פראסטאק האט דער רבי געזאגט, פשוט פשוט, קומען צופרי האט דער רבי געזאגט איך גיי אין בית מדרש דאווענען אזוי ווי א יונגל, מודה אני לפניך, אזוי ווי א קינד גייט דאווענען, איך לייג תפילין, אייבערשטער געהייסן לייגן תפילין, דער רבי האט אמאל געזען איינער דאווענט מיט א סידור פון כוונות, שמות, מען זעט היינט אויך איז דא מענטשן מען קויפט ברוך אתה א ה ה א ה ה, מען זאגט די שמות. אה אה דאס איז בגימטריא צוואנציג מאל אקיה, דארף מען צוואנציג מאל אקיה. האט אים דער רבי זייער זייער מוסר געזאגט, דער רבי האט געזאגט אז מען דאווענט נישט מיט כוונות. שרייבט ר' נתן, הגם דער מענטש אליינס, דער רבי האט אים געהייסן ער זאל לערנען כוונות, ער זאל עוסק זיין אין כתבי האר"י, אבער ווען ס'קומט צום דאווענען, יעצט דאווען מיט תמימות ופשיטות, דאס איז א זאך וואס מען דארף לערנען, אבער אויף למעשה ווען ס'קומט צו טון תורה און מצוות, דארף עס גיין תמימות ופשיטות, דאס איז מורא'דיג חשוב אויבן אין הימל. פארקערט ווי א מענטש מיינט, א מענטש מיינט איך דארף עפעס, דארף, מען קען קיינמאל נישט וויסן, מען קען קיינמאל נישט וויסן ווער ס'איז זוכה אז אין זיין זכות זאלן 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 נישט זיין קיין צרות, אין זיין זכות זאלן נישט זיין קיין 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 גזירות, פארציילט דא ביי ביי יום הקדוש ביי כל נדרי ביינאכט, באקאנטע מעשה, אלע מלמדים פארציילן עס פאר די קינדער, בעל שם הקדוש האט אמאל געווען א מורא'דיגע גזירה יום הקדוש, פרובירט מיט אלע כוחות צו צו. מרעיש עולמות זיין, איבערדרייען וועלטן, מ'זאל מבטל זיין די גזירה, אינמיטן דאווענען, איז געווארן זייער פרייליך, איך האב געזאגט די גזירה איז בטל געווארן, עפעס איינער דא אין בית מדרש, עפעס א קינד האט מבטל געווען די גזירה, וואס די מאמע האט געזוכט דעם קינד, א גאנצע, וואס איז געווען די מעשה? ס'איז געווען א יתום דארט אין בית מדרש, אמאליגע צייטן האסט נישט געהאט קיין טאטע מאמע, ביסטו נישט געגאנגען אין חדר, היינט ווי נישט ווי איז דא א חדר, אלע גייען אין חדר, יתום מיט א טאטע מיט א מאמע, אמאל טאטע מאמע געדארפט דינגען פאר דיר א מלמד זאל לערנען מיט דיך עברי, אז נישט האסטו געקענט זיין א בחור אן עברי אן דאווענען אן אן, געווען א יונגל א יתום דארט, נישט געהאט קיין טאטע נישט קיין מאמע, איז איינגעשטאנען ביי עפעס א פעטער, יענער האט זיך נישט אומגעקוקט אויף אים, אויסגעלערנט קיין עברי, ס'איז געקומען אין שול יום כיפור ביינאכט, אזא א צייט וואס יעדער קומט אין שול און ס'איז אזוי מען פילט די יום כיפור אין די לופט, כל נדרי ביינאכט, און דער יונגל קוקט ארום. ס'האט אנגעפאנגען באדערן, איך קען נישט דאווענען, איך קען איך פארשטיי נישט וואס שטייט דא, יעדער דאווענט, יעדער זאגט, יעדער זינגט, איך ווייס נישט גארנישט. און ער איז געווארן אזוי מער און מער אויפגעגעסט, געווארן אזוי פארווייטאגט, טראכט ער זיך, איך ווייס נישט, ער לייגט אריין די צוויי פינגערס אין מויל, און ער גיבט אזא פייף פון פון ווייטאג צום אייבערשטן, אזוי ווי, איך קען נישט דאווענען, איך קען נישט זינגען, איך ווייס נישט וואס שטייט דא, פייפן קען איך, אזא פייף, און דאס איז ארויפגעגאנגען אויבן אין הימל, דער אייבערשטער האט געזען זיין תמימות, זיין פשיטות, דאס קען איך, איך קען, איך קען, איך קען געבן א פייף. און ער האט צעבראכן די גאנצע גזירה, בעל שם הקדוש געזאגט, פארשטייט זיך דער טאטע, דער שטיף טאטע, דער פעטער האט אים אנגעפראסקעט, דו גייסט ארויס אין בית מדרש, דו האלטסט נישט ביי גארנישט, דו ביסט א, ביסט א, ביסט א, ביסט א באם, איך ווייס, דו דאווענסט נישט, דו פייפסט, אבער זיין הארץ, דאס האט מען געזען אויבן אין הימל, מ'קען קיינמאל נישט וויסן ווער אין בית מדרש ער האט יעצט גע'פועל'ט פאר די יאר אז אידן זאלן זאלן זאל זיין נאך א יאר גוט פאר אידן, זאל נישט זיין קיין מלחמה, זאל נישט זיין קיין קיין גזירות אויף אידן, מ'קען קיינמאל נישט וויסן, ס'איז פארקערט ווי מענטשן מיינען, מענטשן מיינען מ'דארף עפעס זיין עפעס א. דער רב, מסתם ער האט עס גע'פועל'ט, מ'קען נישט וויסן, די גמרא פארציילט אין מסכת תענית זייער שיינע מעשות, צייטן וואס ס'איז געווען גזירות, ס'איז געווען א טרוקעניש אין ארץ ישראל, נישט געווען קיין רעגן, איינער איז צוגעגאנגען צום עמוד, האט געזאגט משיב הרוח, ס'האט אנגעפאנגען בלאזן א ווינט, מוריד הגשם, ס'האט אנגעפאנגען קומען וואלקענעס, און מ'האט זיך געוואונדערט, וואסערע זכות האסטו, וואס טוסטו? זאגט ער, ער וואוינט אין א ארעמע דארף, און ס'איז נישט דא קיין געלט צו קויפן וויין פאר קידוש און הבדלה, ער שאפט א באטל גרעיפ דזשוס פאר די בית מדרש. האט געהאט א זכות אז ער איז צוגעגאנגען צום עמוד און געבעטן משיב רוח ומוריד הגשם, ס'איז געקומען רעגן. א פלעינע מענטש, א פלעינע מענטש איז געזיצן אין בעק פון בית מדרש. נאך וואס זאגט די גמרא, ס'איז אמאל געווען עפעס א מגיפה אין א שטאט. אין די געגנט פון רב איז נישט געווען, די גאס ווי רב האט געוואוינט איז נישט געווען קיין קיין מגיפה. סאו די מענטשן האבן געמיינט אז בזכות רב האט מען מודיע געווען אין חלום פאר אלע מענטשן, ניין. אויב רעכנט מען זיך יעצט מיט די זכות פון רב וואלט בכלל נישט געדארפט זיין די מגיפה. וואס איז געווען די מעשה מיט דעם גאס? דא וואוינט א איד, ער בארגט זיין שאוול, זיין טרעקטער פאר די בית החיים. די ארעמע חברה קדישא, זיי האבן נישט קיין געלט צו צו קויפן א שאוול צו אויפגראבן צו באערדיגן מענטשן. ער בארגט זיין שאוול, וואס האט ער געטון? ער האט געבארגט א שאוול, וואס דארף זיין סתם א שלעכטער נישט צו בארגן? ניין, וואס איך פארליר געלט? האסט געטון א קלייניקייט, אין הימל איז עס חשוב. פארציילט די גמרא נאכדעם איז געווען עפעס א פרוי אין סורא, אין דרוקרת, איך געדענק נישט פונקטליך צו די סורא צו דרוקרת איז געווען א א ס'איז געווען פייער, די גאנצע שטאט האט אפגעברענט, אבער איין גאס איז געבליבן אן פייער. מ'האט געמיינט די זכות פון איינער פון די צדיקים וואס האבן דארט געוואוינט. זאגט ניין, דא וואוינט א פרוי וואס זי איז מסכים ווען זי באקט אז שכנים זאלן אריינלייגן קוגלעך אין איר אויוון, זי פארדינגט אוועק איר אויוון. זעט מען פון דעם, א מענטש מיינט אסאך מאל איך דארף זיין עפעס, אה, איך בין שוין נישט קיין רב, איך בין שוין נישט קיין דיין, איך בין נישט קיין ראש ישיבה, איך בין נישט קיין משגיח, נו, איך בין א פלעינע מענטש. דו פלעינע מענטש, דו קענסט ברענגען די גאולה, דו קענסט העלפן אידישע קינדער זאלן נישט האבן קיין גזירות, דאס ווינטשט מען אן פאר די בעיבי. כשם שנכנס לברית ביסט אריינגעגאנגען צום ברית אזוי אן גארנישט, אן קיין חכמות, אן חקירות, פארוואס, פארווען, אייבערשטער געהייסן מל'ן מאכט א ברית מילה, אזוי זאל גיין די גאנצע לעבן, בתמימות ופשיטות, עס קומט יעצט ד' מינים, דער רבי האט אמאל געזאגט פסח האט דער רבי געהאלטן א מצה אין די האנט, האט דער רבי געזאגט מען האלט א מצה האלט מען כביכול אין די האנט, ווייל ווער געהייסן מאכן די מצה? ווער געהייסן מאכן דעם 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 ווייניגער ווי אכצען מיט די אייבערשטער, נו וואס האלט איך? האלט איך יעצט רצונו של של הקדוש ברוך הוא? האלט איך דעם אייבערשטן? נו, קומט ד' מינים, וואס האלט איך אין די האנט? וואס האלט איך אין די האנט? דער אייבערשטער געהייסן נעמען א אתרוג מיט א לולב מיט ערבות מיט דאס, פארוואס? פארווען? פארווער? פארווי? איך ווייס, דער אייבערשטער האט אזוי געהייסן, איך קום אין בית מדרש און איך שאקל און איך בעט דעם אייבערשטן אויף אלע זייטן, מוהרא"ש האט געזאגט זייער פשוט'ע כוונות, וואסערע כוונות זאל מען אינזין האבן בשעת מען בשעת מען שאקלט? פשטות מיינט אז מען שאקלט פאר פאר די שלעכטע ווינטן. רוחות רעות, איך פלעג קיינמאל אלס בחור טראכטן וואס האב איך מיט רוחות רעות, אפשר היינט אז מען הערט שוין די נייעס וואס טוט זיך אפ און קומט איין ווינט און געבט א וויש אפ א גאנצע שטאט אן לעקטער און אן דארף מען שוין יא בעטן די אייבערשטער פאר, אבער מוהרא"ש פלעגט זאגן פשוט, דו שאקלסט, בעטסט דעם אייבערשטן. רעכטס ווען ס'גייט מיר גוט, באשעפער זאל איך געדענקען אז דו ביסט מיט מיר, ווען ס'איז לינקס, א מענטש איז אויפגעשטאנען אויף די לינקע זייט היינט, ס'גייט אים אלעס פארקערט, ווען ס'איז לינקס, באשעפער זאל איך געדענקען אז דו ביסט מיט מיר, און ווען אלעס גייט פאראויס, באשעפער זאל איך געדענקען אז דו ביסט מיט מיר, און ווען איך בין אין די לופטן און ס'גייט מיר גוט, איך דאוון, איך לייג תפילין, און איך גיי אין שול דריי מאל א טאג, זאל איך געדענקען פון דיר, און ווען איך בין אראפגעפאלן, זאל איך ווייטער געדענקען אז דו ביסט מיט מיר, און ווען אלעס גייט מיר פארקערט, זאל איך ווייטער געדענקען אז דו ביסט מיט מיר. יא, א בחור פרעגט מיך וואס זאל איך אינזין האבן ביי די כוונות? זאג איך בעט א שידוך, באשעפער די כלה איז די זייט וועלט, ברענג די כלה צו מיר, ווי מיין מיין שידוך, די כלה איז דארט, דאס איז דיין אמת, דאס איז דיין אמת, וואס הייסט א מענטש בעט דעם אייבערשטן? א מענטש דארף בעטן די אייבערשטער וואס ס'באדערט אים, וואס וואס איז נאנט צו זיין הארץ, א אינגערמאן האט נישט קיין פרנסה, באשעפער ווי מיין פרנסה, העלף מיך, די זייט וועלט, דא דא מיין דא מיין הצלחה, דא איז מיין הצלחה, דאס האט דער רבי אונז אויסגעלערנט. א מענטש זאל גיין בתמימות ופשיטות זיין גאנצע לעבן, רעדן צו די אייבערשטער, יעדע זאך וואס ער דארף, דארפסט פרנסה, באשעפער געב מיך פרנסה, איך דארף שלום בית, באשעפער געב מיר שלום בית, איך דארף נחת פון די קינדער, באשעפער געב מיר נחת פון די קינדער, די אייבערשטער העלפן ברוך זאל האבן אסאך נחת פון זיינע קינדער, און אלע משתתפים זאלן האבן נחת פון די קינדער, און אלע זאלן זוכה זיין צו האבן א גוט געבענטשט יאר און א זיס יאר. קען נישט וויסן קיינמאל וואסערע פייף, דארף איך נישט יעצט גיין נאכמאכן יעצט גיין געבן א פייף, איך קען זאגן א קאפיטל תהלים, רבונו של עולם העלף אידישע קינדער, יעדע קלייניקייט, א מענטש א מענטש איז עס נישט מחשיב, א מענטש מיינט איך דארף טון גרויסע זאכן, גרויסע זאכן, איך דארף פאסטן, איך דארף טון עבודות, פשוט פשוט פשוט, איך בין געקומען אין היכל הקודש צו מוהרא"ש, איך האב דאס געהערט די כוונות הנענועים. דאס איז ביי מיר געווען ממש כמוצא שלל רב, איך פלעג דאווענען ביי מיין זיידע, מען דאווענט לאנג און נענועים, וואס וואס איז דא צו שאקלען, נו, שאקל און שוין. איך בעט דעם אייבערשטן איך זאל אייביג זיין מיט דיר, וואו דו ביסט בין איך מיט דיר, איך בין גוט און איך בין נישט גוט זאל איך געדענקען אז דו ביסט מיט מיר, דו האסט מיך ליב און איך קען צוריק איך קען צוריק קומען צו דיר, און אייבערשטער העלף מיר זוכה זיין צו האבן א פרייליכע יום טוב און א גוט קוויטל און א גמר חתימה טובה. כשם שנכנס לברית כן יכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים. שיר המעלות בשיר.